Nuummit Helsinkimut atuakkiornerup silarsuaa sammiartorlugu. Atuakkiortut arfineq-pingasut naapeqatigiinniartut. Nunat Avannarlermiut Siunnersuisoqatigiivisa atuakkiortunut akissarsiaritittagaannut innersuussaanera naapertorlugu maaniittunga Helsinkimi. Well, we think the night, the evening went very well. Atuakkiortut innersuussat Helsinkimi naapeqatigiinnissaanik aaqqissuisup Patrick Edmanip atuakkiortut arfineq-pingasut unnussiuaqatigiinnerat iluatsinneqarpaa, soqutiginartumillu oqallittoqarnerarlugu. Atuakkiortut namminneq oqaatsitik atorlugit saqqummiinerat immikkut nuannaraara. Kalaallit atuakkiortut soormitaavaana innersuussisartut? Tassa ukiorpaaluit matuma siorna aperineqarpugut Nunat Avannarliit Suleqatigiiffiit Alianninngaanniit Nordisk Rådiminngaanniit peqatigiiffittut kalaallit atuakkiortut peqatigiiffiattut innersuussinermik suliaqarsinnaannginnersugut. Tassa imaappoq atuakkat ukiup ingerlanerani kingusinnerpaamik ukiut marluk ingerlaneranni saqqummersimasut misissuataarlugit taakku arlaannik norsarnaasiassaasinnaasumik toqqaasaqqulluta. Atuakkiortut 350.000 koruunimik nalilimmik akissarsitinneqartussatut innersuussat arfineq-pingasuusut Kulturkontakt Nordip illuutaani Helsinkimiittumi naapeqqaartut. Aallakaatitami Helsinkimi 592.000 missaannik inulimmi assilisat ilanngutilaartassapput. Helsinki assersuutigalugu Københavnimit mikinerugaluarluni anginerusutut misinnarpoq. Ja, nu sista romanen, eller det som jag blev nominerad för här. Islandermiup Björn Birgissonip atuakkiamini innersuunneqaassutsimini inuit marluk asanninnerat atuakkiaraa. Angut nuliarneq 90-inik ukioqangajalerluni arnamut Helgamut allappoq. Og det er en eksistentiell historie på den måten at Helgajuna taassuma angutip toqqorterluni allasiorfigisarsimagamiuk. Asanninnermik atuakkiaq naatsuullunilu paasiuminarpoq. Angut atuakkiarineqartoq uummatimit tillernera malissinnaanngilaa. Helgamut asannippoq, nuliani napparsimasoq ikiorniarpaa. Nunaatini savaatinilu qimassinnaanagit. Atuakkiamini savat inuillu savaatillit oqaasiilu Bjørn sammivai. Gal mann, en sinnssyk mann som skriver mentalitetshistorie, da, til Island, til islendingene. Og så har jeg da skrevet en roman om en mann som er fisker i en fjord på Island, ikke langt fra Grønland. Islandimi aalisarneq Kalaallit Nunaannut qanittuararsuuvoq. Atuakkioqqammerpunga aalisarnermut tunngasumik. Anguteqarpoq aalisartumik. Pisassai killilersorneqarput. Taamaariarmat atugarliorpoq. Atugarliornermi inuunerminut tunngasunik eqqarsaatersorpoq. Det eksistensielle, kan du si. Tassa toqqaaniarnitsinni soorunami atugarsimasussaavarput. Taannalu atuakkap imarisaata allanneqarnerata, saqqummiunniarneqarnerata sammisaatalu pingaaruteqassusia ilaatigut tunngavigiartarparput. Soorlulu aamma atuakkiortup tungaaninngaanniit suliarilluagaassusia kiisalu qanoq imaqarnerata malillugu, imaqarnera malillugu atuakkiortup suliaminik naammassinnissimanera taanna apeqqutaajuttorujussuuvoq. Kiisalu aamma inuppassuarnit atuarneqarluni soorlu pissarsiviusinnaasutut ilaatigut aamma tamakku eqqarsaatigisarpagut, kisiannili taanna pingaarnerpaanngilaq. Tassa ilaatigut atuakkat nersornaaserniarneqartut inuit ikittuinnaat atuartarpaat. Unnuk oqalliffik Helsinkimi Kulturkontakt Nordip illorsuani. Nunagisatsinni atuakkiornermi suut sammineqartarpat, suut isumassarsiorfigisarpat. Taakku aallaavigalugit tusarnaartulerluta oqallikkatta suliatsinniillu saqqummiussisarluta. Tusarnaariartut isiginnaariartut soqutiginnilluinnarput. Islandermiu Bergsveinn Birgisson Ålandermiorlu Leo Lydman oqallittoqareernerani. Ja, men det var fint. Det var så fint. Ja, de to med mørke kolde. Det er det, vi kan lide. Ja, jag vet inte, vi som sitter har så olika utgångspunkter och i olika uttrycksformer, så att det, att föra en diskussion blir, men det vet väl alla i och för sig, så det behöver jag inte påpeka, men vare sig jag ska på, om jag ska säga någonting i det nordiska som har betytt väldigt mycket för mig, det är balladformen, och det tänker jag är någonting som går igen mellan länderna. Den finns. Den pengekulturen som var blitt rådende på Island. Una Bergsveinn Birgissonip Islandimeersup oqaatigaa nunagisami pissutsit ajoraangata inuunermi pingaarutillit sammineqarnerulersartut. Tassanilu eqqumiitsuliorneq kulturilu pingaaruteqalersartut. Pissutsit ajorsigaangata inuit ajortunit unguneqarsorilersarput. Inuit eqqarsalersarput allamik kultureqarpugut. Islandimi maanna atuakkiornermik, eqqumiitsuliornermik kulturimillu soqutiginnittoqaqaaq. Maanna atuakkiara kingulleq aallaavigalugu isiginnaagassioqqammerpunga. Og den skal ha premiere om 2 måneder, men de har allerede solgt 25 visninger av stykket. Så folk går til teater også, som aldri før. Så det er klart at det er, krisetiden er tid hvor du er nødt til å møte det eksistensielle. Og da blir kunst, kultur, litteratur viktig. Så måste vi se fornuftigere igen. Ja, det gør vi. Atuakkiortup Christian Olsen Aajup Finlandimi nunallip innersuunneqartup Savalimmiormiu Hanus Kampmann Ålandimiorlu Leo Lydman oqaloqatigigai. Vad säger börsen nu då? Vad säger, De nordiske øer, vi er familie med hinanden. Ja, men så är det. Absolut. Kristianstad og Island. Ja. Jeg mangler at være i Åland. De måste invitere mig en dag, du har poesi der. Tassa immaqa oqaatigineqarsinnaavoq unammillikkagut nunat avannarlermiut atuakkiortui. Taakkua amerlanerpaartaat allamik suliaqaratik atuakkiornerinnarmik inuussuteqartuupput. Uagulli nunatsinni sulisariaqarpugut saniatigut atuakkiorneq immaqa tapertaralugu. Imaluunniit pissussaqalerfik aatsaat sammisarlugu. Taamaattumik oqarsinnaanngilakka soorlu unammillikkagut taakku imaassinnaammat qaquguluunniit ajugaasugut. Kisiannili unammillikkatta pikkorissusiat aamma isiginngitsuusaarsinnaanngilarput piffissaqarluartussat sulisuummata taakkua. Taamaattorli kalaallit atuakkiaat tamangajaasa atuarsimagaanni. Taava takuneq ajornanngilaq eqqartorneqartut kalaallit inuunerannut tunngalluinnartuusut. Taamaattumillu amerlanerpaartaat asuliinnaq allagaanngitsut kisiannili oqaatiginiagaqartut arlaannik kalaallit inuunerannut paasisassanik imaluunniit uparuaaliutinik. Tamannalu mikisuunngilaq pingaartumik atuakkanik soqutigisaqarneq tunngavigalugu taamatut isummersinnaagaanni. Aamma atuagarpassuit isummersiksuugamik soorlu nittaallatut atuaraanni. Aamma silarsuaq illit tunniussat imaaginnannginnami tassa Nuummi aqqusinikkut ingerlalluni inuit naapitat kutariarlugit qimapallattarlugit. Kisiannili tassaalluni inuup tarnimigut misigissutsiminik oqaatiginiagai avatangiisut qanoq sunniuteqarnerannik ilaatigut eqqarsalersitsisut. Taamaattumik neriuppugut aamma atuagaq taamaattoq taallat taamaattut siaruarsinnaanissaat periarfissaqarluarnerulissasoq maannakkut taamatut innersuussinermi. Nei, fordi vi fikk den brent på CD. Det er en veldig fin måte å både treffe de andre som er nominert, gode kolleger, og veldig interessante møter. Og samtidig så er det en veldig fin måte å få ut boka. Saamip Ragna Karita Airap innersuussaqatimi naapinnerat nuannarinerarpaa. Saamit atuakkiornerminni meeqqanut sammisut atuakkiarineruaat. Taamaaliornermi saamit oqaasii tammatsaaliorneqassapput ineriartortinneqassallutillu. Helt, men de aller fleste er barnebøker, fordi vi jobber med litteratur for barn, fordi de skal bevare og fortsette å bruke språket. Så det har vært veldig mye barnebøker, og så kommer det ut bøker der vi forteller vår egen historie. Våre eldre forteller vår, altså deler av vår historie. Utoqqaattaaq misigisalikkersaartut atuakkiarineqartarput. Saamit inuunerat taalliarisarpara asimi tuttuuteqarnerat. Tuttuttaaq nujuartatut uumasuunera taamaattuujuaannarnissaallu sammisarpakka. Ragnap saamitut inuunini nunaminillu nuannaarutiginninnini atuakkiarivaa. På noe som man kanskje ikke vil slippe. Det handler også om kultur og hvilke svinger livet tar, og hvilke valg man må ta. Tassa nunarsuarmioqatigiit akornanni pingaartumillu nunat avannarlugit suleqatigiilluarnerisa tunngaviuneratigut. Tassa 1962-iminngaanniit nunat avannarlermiut taamatut nersornaasiisaleramik. Tassa nunani avannarlerni oqaatsit aamma atuakkiornermut, oqaatsit atorlugit eqqumiitsuliornermut atugaanerat nunarsuarmioqataasunut saqqummiukkusullugu. Taamaattumik nunarput aatsaat 1990-ikkut missaani ilanngukkaluartoq. Tassuunakkut nunarsuarmiunut tamanut takutinneqartarpoq aamma Kalaallit Nunaanni atuakkiortoqartartoq. Naallu atuakkiortumik suli kalaaliusumik nersornaasiisoqanngikkaluartoq. Taamaattoq inuppassuit nalulunnaarpaat kalaallit atuagaataat suli nungunngitsut aammalu suli saqqummersartunik ilaqartuartut. Taamaattumik suli nersornaammik pisoqanngikkaluarpalluunniit taassuma iluaquserpaatigut ilisimaleqalersilluta Kalaallit Nunaanni atuakkiortoqartarnera. Hengitys vaikeutuu, kuumat tuulit päivän laineilla kiehahtaa chiliöljysavu. Pistaisit terassi, suljet silmät. Aallakaatitaq Finlandimi aallakaatitassiaammat Atuakkiortullu Nunat Avannarlermiut siunnersuisoqatigiivisa atuakkiortunut 2012-imut akissarsiaartitassaannut 350.000 koruunimik nalilimmik innersuussat pineqarmata atagu Finlandermiu innersuunneqartoq Saila Suusi Luutu taalliaminik atuaasoq tusarnaalaariartigu. Innersuunneqaassutigaa atuagaq Carmen. Atuakkiamini Carmenip kinaanera nassuiarniarpaa, taanna arnaq Carmen angutit silaarutaasattarlutik piumalluinnagaat. Kohti hyttysverkko repeää, syöksyvän tähden ääni, iho takertuu lakanaan, mutta välttää toista. Mainingit alhaalla, veneet pienet lyhdyt, jossakin juhlitaan naista, joka kärsi, synnytti viemärin haju. Tähän väliin kuhtamo katajat, hiekan sirut vasten laattoja, pyyhkeiden meren tuoksu, kädet minttua, sitruunaa, leikkaat kaiken kuivan, kuihtuvan, lakkaavan. Kasvi luulee, että täytyisi oppia kasvaa, luulee väärin. Mieluummin sulkisin silmät, olen nähnyt tarpeeksi enemmän, itken heti, pahuus, kuolema kaikessa, enkä löydä lisää tietoa. Ihmiset, runsas pöytä, iltaan katettu, kynttilät, niiden kuumat liekit, horjuvaa varjoa, nielen yötä litran kerrallaan, musiikin meren koko kuvan. Tassa assilialiullaqqittarputit taakkunani. Tassa inummut ataatsimut sunniutigisinnaasaa pitsaanerpaat tassa aningaasarpaaluupput, immaqa ukiut marluk pingasut sisamalluunniit atorlugit inuusutaasinnaasunik. Kisiannili aamma inuup ilisimaneqalerneranut taakku tunngaviusinnaapput. Aammalu soorlu atuakkiaminik allanik saqqummiisinnaaneranut iluaqutaasinnaallutik, tassa iluaqutaasinnaalluni ilisimaneqalermat una atuakkiorniartoq, atuakkiortartoq pitsaasunik nalilerneqartunik. Taamaattumik nersornaasigaasuminngaanniit nersornaasigaasumut taakku qanoq kinguneqartarneri assigiinngillat. Ilaat tupangaaramik kingorna atuakkioqqinneq ajorput. Tassa allannissamut qunulersutut illutik. Ilaasali nakussassaatigisarpaat allaqqinnissamut aallariaatissatut iluaqutigalugu. Tassa nersornaasserneqartoq, kinaagaluarnersoq, eqqorneqartarpoq tusaamaneqarnerulernermik, aammalu periarfissarissaarnerulernermik atuakkiamik saqqummersinnissaanut. Taamaalillunilu aamma atuakkiaa nunarsuarmut tamarmut siaruaassinnaasutut periarfissaqalersarpoq tassa. Ilisimaneqalermat nunarsuarmiut akornanni atuagaq una peqqutigalugu inuk atuakkiortoq nersornaaserneqartoq. Nunarsuarmiullu soqutiginnilerput aamma suna tunngavigalugu nersornaaserneqarnera paaserusullugu atuakkiaa atuarneratigut. Nunat Avannarlermiut atuakkiortuinik akissarsitsisarnermi nukittoqutaavoq oqaatsit assigiinngitsut atorneqartarneri. Oqaatsit assigiinnginnerisa kissaallannartumik oqallittoqartinngitsooraluaraa soqutiginartumik oqallittoqarpoq. Maluginiakkama ilagaat taalliorneq ilaasa, ilaasalu oqaluttualiorneq samminerugaat. Nunat Avannarlermioqatigiit atuakkiornerup silarsuaani ataatsimoorussamik ilisarnaateqarneqarsinnaanngillat pikialaartitsinermi assigiinngissuteqangaatsiaramik. Nunat Avannarlermiut suleqatigiinnerat pitsaanerulerpoq, maannami sammisagut ikiligatsigit. Ukiut 10-illu matuma siorna suut tamaasa suleqatigiissutigigatsigit. Maanna silamullu atugarissaarnermullu isumaginninnermullu tunngasut suleqatigiissutigaavut. Nunallu akornanni ajornannginnerusumik angalasarnissaq, nuuttarnissaq, ilinniartarnissarlu samminerugaavut. Ullumi marsip ulluisa 22-ani akissarsitinneqartoq nalunaarutigineqarpoq. Uumali aallakaatitassiarinerani tamanna suli pinngimmat oqaatiginngilaq. Akissarsitinneqartorli 350 koruuninnassaaq.